Ná deirtar nach bhfuil ar 6 ealaíontóirí a gin an tíobh seo tíre mar tá. Idir iad siúd a bhfuil amar orthu agus iad siúd nach bhfuil cóhaithanta sin go fóil bug. Is ócáid mhór a gúnaí é landseil taispeantas leis an ealaíontóir bell firsteach Dónal Ó Dálaigh. Ar an drochuir ní hoculinn bheith a láthair ar an ihe, ach cé bar na an ealaíontóir a héan ar dúirt hart ar an taispeantas. Bhí mé pintracht nar bhí mé óg in scoil agus bhí mé ag staidir Georí Grafica in san áilscoil Magee blianta bhain agus bhí mé deanú Georí Grafica ar fáid blianta agus níos tá mé ag deanú pictarí go fáilte, so níor stoppa mé ag paintse. Tá simagam go leor leis an faoin tuaithe ag an bomaide le, so sin tá a ggóil ag an slí sin anis ach tá mé géirí teachta ráis ag deanú na ceoltarí agus na imirthirí agus na rudaí eile. Tá simagam leis an tírdreacht brúna baine agus bhí mé ag staidir an equinox and solstice agus na rudaí a gáil ré hís sa glán brúna baine. So bhí couple of commissions on ag an tús. Seo é an céad commission New Green Solstice or seo na an solas a teacht ag an solstice ag an tíno lá is fithe domínálaigh. So sin an interpretation an tána go ré. Seo an pictar knife san econas a rihan fór. Tá an cloc mór ina hasú taobh an mhaí ag chur sca ar an slíocht. An sin a rihan seo é an astagan as an equinox. So, but níor héileann mór an daoine go dé a gáil ar é leis, so bhí explanation mór a chur isteach. Tá teach le mo cara in mína lára in Tíorcanal, agus seo é an Rourke as mína lára ag gúir tras an airige ag Ealaíontóirí. So bhí mé géirí ag deanú pictar, as mína lára. Tá sé le go héanta is níos congrach leis an Ealaíon as mína lára an sin, but ach tá mé géirí artist interpretation an tá.